Bagaimana cara mengubah sebuah korek API sederhana yang biasa kita gunakan untuk menyalakan rokok, lilin, atau kompor gas, menjadi alat DIY yang cerdas, seperti soldering iron, soldering pen, atau soldering gun, yang memungkinkan Anda melelehkan solder wire di rumah dengan mudah dan efisien, hampir seperti para profesional? Tonton video lengkap dengan penjelasan langkah demi langkah di sini.